Je vais lire aujourd'hui quelques poèmes tirés de la première partie des Contemplations et qui sont consacrés à la jeunesse du poète, à l'évocation de ses souvenirs et notamment de ses premiers amours, ses amourettes d'enfance. Voici un premier poème, Lise. J'avais 12 ans, elle en avait bien 16. Elle était grande et moi j'étais petit. Pour lui parler le soir, plus à mon aise, moi j'attendais que sa mère sortît, puis je venais m'asseoir près de sa chaise pour lui parler le soir, plus à mon aise. Que de printemps passés avec leurs fleurs, que de feux morts et que de tombes closes. Se souviens-tu qu'il fut jadis des cœurs? Se souvient-on qu'il fut jadis des roses? Elle m'aimait, je l'aimais, nous étions deux purs enfants, deux parfums, deux rayons. Dieu l'avait faite ange, fée et princesse. Comme elle était bien plus grande que moi, je lui faisais des questions sans cesse, pour le plaisir de lui dire pourquoi. Et par moments elle évitait, craintive, mon œil rêveur qui la rendait pensive. Puis j'étalai mon savoir enfantin. Mes jeux, la balle et la toupie agile, j'étais tout fier d'apprendre le latin. Je lui montrai mon Phèdre et mon Virgile, je bravais tout, rien ne me faisait mal, je lui disais mon père est général. Quoiqu'on soit femme, il faut parfois qu'on lise dans le latin, qu'on épelle en rêvant. Pour lui traduire un verset, à l'église, je me penchai sur son livre souvent. Un ange ouvrait sur nous son aile blanche, quand nous étions à Vêpres, le dimanche. Elle disait de moi, c'est un enfant. Je l'appelais mademoiselle Lise. Pour lui traduire un psaume, bien souvent, je me penchai sur son livre à l'église, si bien qu'un jour, vous le vîtes, mon Dieu, sa joue en fleurs toucha ma lèvre en feu. Jeunes amours si vite épanouis, vous êtes l'aube et le matin du cœur. Charmez l'enfant, extase inouïe, et quand le soir vient avec la douleur, charmez encore nos âmes éblouies, jeunes amours si vite évanouis. Mai 1843. La coccinelle. Elle me dit « Quelque chose me tourmente » et j'aperçus sous son cou de neige et dessus un petit insecte rose. J'aurais dû, mais sage ou fou, à 16 ans on est farouche, voir le baiser sur sa bouche, plus que l'insecte à son cou. On eût dit un coquillage, d'eau rose et tachée. Les fauvettes pour nous voir se penchaient dans le feuillage. Sa bouche fraîche était là, je me courbai sur la belle, et je pris la coccinelle, mais le baiser s'envola. Fils, apprends comme on me nomme, dit l'insecte du ciel bleu. Les bêtes sont au bon Dieu, mais la bêtise est à l'homme. Paris, mai 1830. Vieille chanson du jeune temps. Je ne songeais pas à Rose. Rose au bois vint avec moi. Nous parlions de quelque chose, mais je ne sais plus de quoi. J'étais froid comme les marbres, je marchais à pas distraits, je parlais des fleurs, des arbres. Son œil semblait dire « après ». La rosée offrait ses perles, les taillis ses parasols. J'allais, j'écoutais les merles, et Rose les rossignols.
Moi, 16 ans et l'air morose, elle 20, ses yeux brillaient, les rossignols chantaient, Rose et les merles me sifflaient. Rose, droite sur ses hanches, leva son beau bras tremblant pour prendre une mûre aux branches. Je ne vis pas son bras blanc. Une eau courait, fraîche et creuse, sur les mousses de velours, et la nature amoureuse dormait dans les grands bois sourds. Rose défit sa chaussure, elle mit d'un air ingénu son petit pied dans l'eau pure. Je ne vis pas son pied nu. Je ne savais que lui dire. Je la suivais dans le bois, la voyant parfois sourire et soupirer quelquefois. Je ne vis qu'elle était belle qu'en sortant des grands bois sourds. Soit n'y pensons plus, dit-elle. Depuis j'y pense toujours. Paris, juin 1831. Chanson. Si vous n'avez rien à me dire, pourquoi venir auprès de moi? Pourquoi me faire ce sourire qui tournerait la tête au roi? Si vous n'avez rien à me dire, pourquoi venir auprès de moi? Si vous n'avez rien à m'apprendre, pourquoi me pressez-vous la main? Sur le rêve angélique et tendre auquel vous songez en chemin, si vous n'avez rien à m'apprendre, pourquoi me pressez-vous la main? Si vous voulez que je m'en aille, pourquoi passez-vous par ici? Lorsque je vous vois, je tressaille, c'est ma joie et c'est mon souci. Si vous voulez que je m'en aille, pourquoi passez-vous par ici? Ponto. Je dis à mon chien noir, viens, Ponto, viens-nous-en. Et je vais dans les bois, mis comme un paysan, je vais dans les grands bois, lisant dans les vieux livres. L'hiver, quand la ramée est un écrin de givre, ou l'été, quand tout rit, même l'aurore en pleure, quand toute l'herbe n'est qu'un triomphe de fleurs, je prends Froissart, Montluc, Tacite, quelque histoire, et je marche, effaré des crimes de la gloire. Hélas, l'horreur partout, même chez les meilleurs, toujours l'homme s'ennuie, trahi par ses veilleurs. Toutes les grandes mains, hélas, de sang rougies. Alexandre, ivre et fou. César, perdu d'orgie. Charlemagne, souvent semblable à Charles Quint. Caton, de chair humaine engraissant la murène. Titus, crucifiant Jérusalem. Turenne, héros, comme Bayard et comme Catinat, à Nordling, bandit dans le Palatinat. Le duel de Jarnac, le duel de Carouge, Louis IX tenaillant les langues d'un fer rouge, Cromwell trompant Milton, Calvin brûlant Servet, que de spectres, ô gloire, autour de ton chevet. Ô triste humanité, je fuis dans la nature, et pendant que je dis tout est leurre, imposture, mensonge, iniquité, mal, de splendeur vêtu, mon chien Ponto me suit. Le chien, c'est la vertu, qui ne pouvant se faire homme, s'est faite bête, et Ponto me regarde avec son œil honnête. Marine Terrasse, mars 1855. Et dernier poème de cette petite série, daté du 15 février 1843, le jour du mariage de Léopoldine, 15 février 1843.
Aime celui qui t'aime, et sois heureuse en lui. Adieu, sois son trésor, ô toi qui fus le nôtre. Va, mon enfant béni d'une famille à l'autre, emporte le bonheur, laisse-nous l'ennui. Ici l'on te retient, là-bas on te désire, fille, épouse, ange, enfant, fais ton double devoir. Donne-nous un regret, donne-leur un espoir, sors avec une larme, entre avec un sourire. Dans l'église, 15 février 1843. Et ensuite, le recueil comporte une simple page blanche avec cette date 4 septembre 1843. C'est la date terrible de la mort de Léopoldine. Les années d'insouciance et de jeunesse sont finies et l'on abordera dans une prochaine vidéo les années de deuil, les poèmes du deuil.